Ready? Ready. Belai hambai. Chini media ni adongrokno. Tini 9 tarik, chwng oro Khumulwngni oro conference hall o YTF ni kaisa meeting achuklaikha. Joto block president, district president, central ni adongrok tei active warriors rok bai chwng oro kaisa kok chaplaikha. Puilano ang media ni bisingtwi chini ha bubagrano hambai yapharo je bini bisingtwi je historical je accord sign wngmani Delhi o chini thansani phan ni bisingtwi, bubagrani phan ni bisingtwi je o accord sign wngmani bono chwng joto YTF ni siklarok paiphlaiya hambai yapharo. Tai hambai yapharo chini Home Minister Amit Shah no, tai chwng YTF rok tini o meeting ni bisingtwi decision nangkha khwna 10 tarik ni simi 5 din YTF rok joto block o, district o chwng door to door khainai, bubagrano hambai yapharwi je o historical accord wngmano hambai yapharwi bubagra je chini Tiprasa dophani manthai sokthai rok manrwjak thang tongmani je 60% je samung wngmani accord sign wngmani omono hambai yapharwi chwng joto area o chwng door to door khainai. Tai jara chini je o accord sign wngmani no bujiya kho kaham khe chini takhuk bukhuk je Tiprasa dophani lukurok baksa kaham khe bujiya kho, omono teibo kaham khe chwng sukrubwi sanani bagwi YTF rok nogo nogo thanai, nogo nogo thangwi chwng bubagrani o kokno message no chwng pirlainai. Tai media ni bisingtwi ang sana muchungo je CPIM rok, baksa party rok je chini historical accord ni bepare bo siyawi je kok sai tongmani. Chini o accord sign wngmani aat noita page tongo. Je final page, je last page, omo chini summary khe kisa sa khe phunukjakha. Omono phunukjaknai, khub datino implement wngnai, chini samung tongkho, tabuk se suru wngo, karon ki omono tei 40% no chwng implementation ma khainai phaini salo. Omo bagwino chini cabinet o bo chini minister hapkha, tai Delhi o bo chwng chini kok saimanlaino, chwng Delhi o bo chwng joto thansani phan bai chwng rohornai, tai bubagrani leadership bisingtwi chini manthai sokthai rokno chwng je maya joto kisu phainai salo manbai. Omono joto lukurokno koinai thansa khe tongdi, thansa no chini phan, thansani bisingtwi, bubagrani bisingtwino chini manthai sokthai chwng phainai salo manai. Tai thansa no chini phan, tai chwng siklarok o 5 din actively khai jara kok bujiya rokno buji rinai, kaham khai chwng kok pirlainai, bubagrano hambai yapharnai. Tai directly chini Home Minister India ni je accord signing phuru bono directly saka, Government of India mistake khaikha thanai salrogo je Tiprasani manthai sokthai rok riya hinwi, ebong bobo assurance video twi se saka directly accord bo sign wngkha, chini omo phainai salo implementation wngnai. Tai ang joto lukurokno koinai, chwng puilani simi bubagrano biswas khai tongmani, chwng biswas khaima tongnai. Je lai thangnai o IPFT je mistake khaimani, o mistake wng glak. Karon ki bubagra ni leadership no alada, bubagra ni quality no alada. Karon ki bubagra chini Tiprasa dophani lukurokno saka tisana muchungjago, tisaibo tongo, ebong chini manthai sokthai bo 70 bosor romwi je maya tongmani rok joto kisu manwi. Omo bubagra bisingtwi kwbangma samung wngnai phainai salo, kisa biswas khe tongdi, dhoirjo romdi, karon ki bubagra chini hamkrai naio, bo chini bagwi chaya nungyawi kosto khai tongmani no chwng bono khuktwi phan ma rwnai, ebong phainai salo chini manthai sokthai bo manwi bubagra bisingtwi. Hambai. Omo khe buphuruni simi samung rok romjaknai? Chini door to door je program khwnani simi no 5 din daily. 5 din o chini central leadership rok bo thanai, area wise chwng oro meeting o achuklai tongo. Borok phungni simi sarik jora start khainai tei sarik o hwnkhe kaisa street corner eba kaisa soba khaijaknai. Tai o kok tilaimani o lagatar 5 din khaijaknai.